Renungan Harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, Renungan Harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Horas amang inang. Asa masuk hita tu parmingguonta jam 10, martangiang na hohom ma hita. Amen. Marende hita sian Buku Ende 23 ayat 1 sahat tu 3, ayat 3 hita jongjong. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia, na tumopa langit dohot tano on. Amen. Marlas ni roha ma hamu rap dohot Jerusalem, jala marolopolop mida ibana sude hamu, ale angka na holong roha di ibana. Marlas ni roha situtu ma rap dohot ibana sude hamu, ale angka na marsak roha mida ibana na sailaon. Las do rohangku di angka na mandok tu ahu, beta hita manopot bagas ni Jahowa. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang ma hita. Ale Amanami na di banua ginjang, parasi roha na sumurung di sude jolma. Ndang diolani Ho Anakmu na sasada i, dilehon Ho do Ibana humongkop hami, mamorsan dosanami, sahat tu hau na pinarsilang i. Sai patogu ma rohanami asa unang ganggu rohanami mangkaporseai hasesaan ni dosanami, asa unang mandele hami ala ni dosanami i, Alai asa pos situtu rohanami di asi ni roham na godang i, marhitehite Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami, Anak haholongan ni rohami. Amen. Didok Tuhan Jesus tu hita on, hamu do panondang di portibi on, boan ma sinondang tu na holong i, asa tung tiur do di lambungmi. Didok Tuhan Jesus tu hita on, hamu do panondang di portibi on, arian nang borngin marsinondang ma, baen sangap ni Tuhan Debata. Tangihon hamu ma patik ni Debata di Minggu sadari on, 1 Johannes 1 ayat 7. Alai molo taparangehon hatiuron, songon Ibana di bagasan na tiur, saor do hita sama hita, jala dipaias mudar ni Jesus Anakna i do hita sian nasa dosa. I ma sahatna. Antong rap mangido gogo ma hita sian Tuhan Debata, laho mangulahon patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Tatopoti ma dosanta na godang i tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Ama ni Tuhannami Jesus Kristus, Ho do Debata pargogo na so hatudosan, sitompa nasa na adong, paruhum na tigor, na manguhumi jolma manisia. Na ro do hami tu jolom manopoti dosanami, angka na huula hami marhite sian pangalaosionnami di patikmu, i ma marhite sian tubutubu ni rohanami na roa i, nang sian pangkataionnami na so ture, ro di pangoloinnami di hisaphisap ni rohanami. Na tama situtu do hona uhummu hami, ala ni dosanami i. Alai na tarsolsol bagi do hami nuaeng ala ni i. Asi ma roham di hami, ale Debatanami. Pardenggan basa jala parasi roha do Ho, ala ni Anak haholongan ni roham, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Sai sesa ma dosanami saluhutna, jala suru ma Tondi Porbadia tu rohanami be, asa tarbahen hami mangoloi Ho di bagasan hatigoran dohot habadiaon gabe sahat hami tu hangoluan na so ra suda, na pinarbagabagam di angka na porsea di Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami. Amen. Songon on do hata ni Tuhan Jahowa: Nunga diarsahi ho Ahu marhite sian angka dosam, jala nunga dilojai ho Ahu marhite sian angka hajahatonmu. Ahu tutu, Ahu sandiri manalesei angka pangalaosim ala ni hadirionku, jala ndang hupaingotingot angka dosam. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Turpuk epistel di Minggu sadari on, sian 1 Samuel 16 ayat 1 sahat tu 13, tajaha ma marsingkat soring, ayat parpudi 13, rap hita manjahasa. Dimiahi si Samuel si David gabe raja. Dung i ninna Jahowa ma tu si Samuel: Sadia leleng on ho marsak taringot tu si Saul? Naung pola hubolongkon asa unang be raja gumomgom Israel. Gohi ma sahanmu dohot miak, jala laho ho, naeng suruhononku ho tumopot si Isai, isi ni Betlehem, ai nunga hupillit di ahu sada sian angka anakna bahen raja. Dung i ninna si Samuel ma: Songon dia ma langkangku tusi? Ai begeon ni si Saul ma barita i, jadi bunuonna ma ahu. Dung i ninna Jahowa ma: Togutogu ma anak ni lombu sada, jala dohononmu ma: Laho mamele tu Jahowa do ahu umbahen na ro. Ingkon pioonmu huhut si Isai tu pamelean i, dung i ahu pabotohon tu hamu manang aha sibahenonmu, ingkon miahanmu do di ahu manang ise sidohononku tu ho. Dung i dibahen si Samuel ma na nidok ni Jahowa, jala sahat ibana tu Betlehem. Jadi tarsonggot situtu ma angka sintua ni huta i manjumpangkon ibana, huhut didok: Hata hadamehon do na hinarohonmu. Dung i ninna ibana ma: Hadamehon do, laho mamele tu Jahowa do ahu umbahen na ro. Manguras ma hamu, asa ro hamu donganku tu pelean i. Dung i diurasi ibana ma si Isai dohot angka anakna, laos dipio nasida tu pamelean i. Jadi dung masuk nasida, dibereng ibana ma si Eliab, gabe ninna rohana ma: On do huroha simiahan di jolo ni Jahowa. Alai didok Jahowa ma tu si Samuel, unang ho mamereng tu rupana, manang tu tongam ni dagingna, ai nunga hubolongkon anggo ibana, ai ndada marguru tu parnidiaan ni jolma. Ianggo jolma, rupa do na niidana, alai anggo Jahowa, roha di bagasan do na niidana. Dung i dijou si Isai ma si Abinadab, jala didokkon ibana mangolus sian jolo ni si Samuel. Alai ninna si Samuel ma, ibana pe ndang na pinillit ni Jahowa. Dung i didokkon si Isai ma si Sama mamolus. Alai ninna si Samuel muse ma, ibana pe laos na so pinillit ni Jahowa do. Jadi songon i didokkon si Isai pitu angka anakna mangolus sian jolo ni si Samuel. Alai ninna si Samuel ma tu si Isai, ndang adong na pinillit ni Jahowa sian nasida i. Dung i ro muse hata ni si Samuel tu si Isai, holan on do angka anakmu? Dung i ninna ibana ma, tinggal do ianggo siampudan i, jala ida ma, marmahan birubiru do ibana. Jadi ninna si Samuel ma tu si Isai, suru ma mangalap ibana, ai ndang tagamon hundul hita laho mangan, ndang jolo ro ibana tuson. Jadi disuru ma na mangalapi ibana, alai tarrara do dagingna, uli dohot rupana so rur do ro di panilitna. Dung i ninna Jahowa ma, hehe ma ho, miahi ma ibana, ai i ma ibana. Rap hita. Jadi Samuel ma sahan parmiahan. Jala dimiahi ibana di tongatonga ni angka hahana. Dung i songgop ma Tondi ni Jahowa tu si Daud, olat ni na sadari dohot tu jolo. Dung i borhat ma si Samuel laho mulak tu Rama. I ma sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amin. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na nitubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Porbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i, disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot hangoluan na so ra suda. Amen. Tingting di hurianta HKBP Rawamangun, Minggu 15 Maret 2026. Partangiangan wijk. Kamis 19 Maret 2026, masuk pukul 19 WIB, di wijk Kayu Putih, Kavling Polri, di bagas ni keluarga Maruli Sianturi, Jalan Kayu Putih 9C, nomor 35, RT 12, RW 5. Partangiangan parborhathon pemberangkatan ujian. Sabtu 21 Maret 2026, pukul 17 WIB, maringanan di gareja, patupaonta ma partangiangan paborhathon ujian sikola tu ianakkonta SD, SMP dohot SMA. Ruas ni hurianta na naeng mandohoti angka ujian asa ro ma tu partangiangan i rap dohot natoras manang wali. Patanangkon hata ni Debata, PHD, Ama. Jumat 20 Maret 2026, pukul 19 WIB maringanan di ruang Timotius, dipatupa do PHD Ama, sude ama ruas ni hurianta asa ro ma mandohoti PHD i. Mutasi pandita. Hombar tu surat haputusan pimpinan Ephorus HKBP taringot mutasi pandita, i ma Pandita Joni Rumahorbo, S.Th., pandita fungsional HKBP Rawamangun, gabe pandita fungsional Resort Jakarta maringanan di HKBP Pondok Bambu Minggu Pagi Distrik 8 DKI Jakarta. Jala Pandita Sonta Friska boru Siahaan, S.Th., pandita fungsional HKBP Resort Perumnas 2 Bekasi, gabe pandita fungsional HKBP Resort Rawamangun Distrik 8 DKI Jakarta. Minggu sadari on 15 Maret 2026 dipatupa do acara pangojakhon Pendeta Joni Rumahorbo di HKBP Pondok Bambu Minggu Pagi Resort Jakarta. Jala acara paborhathon Pandita Joni Rumahorbo dohot paojakhon Pandita Sonta Friska boru Siahaan dipatupa Minggu 22 Maret 2026 di parmingguan pukul 10 WIB di Gareja HKBP Rawamangun. Simpul parmingguon dipatupa do ramah tamah di ruang Timotius HKBP Rawamangun. Di acara paborhathon Pandita Joni Rumahorbo, S.Th., Minggu 22 Maret 2026, di sude parmingguan tapasahat do hamauliateonta marhite amplop na pinarade ni hurianta di pangkobasion nasida na saleleng on di hurianta, jala boi do ditransfer tu rekening Bank BRI nomor 0967 0103 4287 539, dohot rekening Bank Mandiri di nomor 006 001 4420545 atas goar ni Pandita Joni Rumahorbo, S.Th., manang marhite QRIS na adong di amplop. Dijalo gabe ruas na gok. Minggu sadari on 15 Maret 2026 tajalo do gabe ruas na gok dung mandohoti proses marguru manopoti na saleleng on, i ma sahalak Ama Roy Ganda Pasaribu, alamat Kampung Pertanian Utara nomor 34, RT 10, RW 1, Klender, Jakarta Timur, Wijk Kampung Pertanian. Dua, sahalak Ina Nyonya Mitra Kusuma Wijaya, rumondang boru Sinaga, rap dohot sahalak ianakhon nasida, alamat Kampung Lio, RT 6, RW 3, Jatinegara Cakung, Jakarta Timur, Wijk Jatinegara Kaum. Anggiat nasida gabe ruas na denggan. Ruas parguru. Minggu sadari on 15 Maret 2026, tajalo do gabe ruas parguru, i ma sada, keluarga Manapar Deni Parningotan Ritonga, Novita boru Tampubolon, ro sian gareja na asing, alamat Jalan Pertanian nomor 15, RT 11, RW 1, Klender, Jakarta Timur, Wijk Kampung Pertanian. Dua, sahalak Ina Nyonya Hutabarat Teti Reliana boru Gultom, alamat Jalan Rawamangun Muka Selatan 2, nomor 22, RT 2, RW 13, Rawamangun, Pulo Gadung, Jakarta Timur, Wijk Rawamangun 1. Gabe ruas parguru ma nasida andorang so tajalo gabe ruas na gok. Ruhut parmahanion paminsangon, RPP. Hona ruhut parmahanion paminsangon do Yongki Rajagukguk, ala manjalo pasupasu parbogason na so pangotoion ni hurianta, alamat Perum Medland Blok B6 nomor 9, Cakung, Jakarta Timur, Wijk Penggilingan. Ruas na monding. Sada, na di ari Minggu 8 Maret 2026, nunga jumolo monding sahalak ama, Jan Pieter Siahaan, tutup usia 53 taon, hinabaluhon ni inanta Solas boru Lubis, Alamat Jalan Komarudin, RT 13, RW 5, nomor 12, Penggilingan, Jakarta Timur, WIK Penggilingan. Tu udean Selasa 10 Maret 2026 di TPU Bona Pasogit, Tanah Jawa. Dua, na di ari Selasa 10 Maret 2026, nunga jumolo monding sahalak ama, Sabam Nababan, tutup usia 75 taon, hinabaluhon ni inanta Henita Sabar boru Lumban Toruan, alamat Jalan Waringin 5, RT 5, RW 2, nomor 23, Utan Kayu, Jakarta Timur, WIK UKKM. Tu udean ari Kamis 12 Maret 2026 di TPU Bona Pasogit, Siborongborong. Tolu, na di ari Rabu 11 Maret 2026, nunga jumolo monding sahalak ama, Sopo Ivandi Panggabean, tutup usia 49 taon, hinabaluhon ni inanta Elisa boru Tambunan, alamat Jalan Kayu Mas Tengah 2, nomor 33, RT 10, RW 4, Pulo Gadung, Jakarta Timur, WIK Kayu Putih, Kavling Polri. Tu udean ari Jumat 13 Maret 2026 di TPU San Diego, Karawang. Opat, na di ari Jumat 13 Maret 2026, nunga jumolo monding sahalak ama, Paian Sianturi, tutup usia 61 taon, tinading ni inanta Ramena boru Batubara Nahinan, alamat Jalan Sodong Utara 1, nomor 32, RT 6, RW 17, Cipinang, Jakarta Timur, WIK Cipinang. Tu udean ari Sabtu 14 Maret 2026 di TPU Pondok Kelapa. Lima, na di ari Sabtu 14 Maret 2026, nunga jumolo monding sahalak ama, Bulus Maruasas Silitonga, tutup usia 72 taon, hinabaluhon ni inanta Humilo boru Tambunan, alamat Jalan Pelitur Raya nomor 34, Kampung Ambon, Kayu Putih, Jakarta Timur, WIK Kampung Ambon. Rencana tu udean Senin 16 Maret 2026 di TPU Menteng Pulo. Tuhanta ma na mangalehon gogo dohot pangapulion di keluarga na tinadingkon. Pelean dohot angka udut ni boaboa tajaha ma di warta digital naung pinarade ni hurianta. Dipasupasu Debata ma angka barita masa dohot ulaon angka sipatupaonta bahen sangap di goarna. Songon i ma tingting di hurianta Minggu sadari on. Mauliate. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Hata ni Tuhanta, jamita di minggunta sadari on, Minggu Letare na marlapatan marlas ni roha ma hamu, bersukacitalah dan bersoraklah. Dohot topik minggu marparange songon angka anak hatiuron, hidup sebagai anak-anak terang, tarsurat di Epesus bindu 5 ayat 8 sahat tu ayat 14. Hujaha ma di hita saluhutna, tapaihutihut ma di bagasan rohanta. Ai na holom do hamu najolo, alai tiur do anggo nuaeng di bagasan Tuhan i. Marparange ma hamu songon angka anak hatiuron. Ai nasa habasaon dohot hatigoran dohot hasintongan, i do parbue ni na tiur i. Tangkasi hamu ma manang dia lomo ni roha ni Tuhan i. Unang ma saor hamu tu angka ulaon haholomon na so ada parbuena, pinsangi hamu angka i tagonan. Ai gari manaringoti na niula nasida di na buni, gari hailaon do. Alai gabe patar do i saluhutna tinoruan ni na tiur i, ai nasa naung dipapatar tiur ma i. Dibahen i ninna do, tarsunggul ma ho na tarpodom, jala hehe ma sian angka na mate, gabe sondangan ni Kristus i ma ho. I do sahatna. Selamat ari Minggu ma di hita. Horas. Di hamu amanami, inanami, dongan sahaporseaon di bagasan Kristus Jesus nuaeng, masuk ma hita tu sada minggu, i ma Minggu Letare, minggu paopathon di minggu-minggu Prapaskah. Andorang so sahat Tuhanta Jesus tu hau pinarsilang. Di bagasan onom minggu on dipataru hita marhite-hite hata ni Debata, jala minggu on i ma Minggu Letare na marlapatan marlas ni roha ma hamu. Jala minggu na ro i ma Minggu Judika, diuduti muse minggu na parpudi andorang so Jumat Agung, i ma Minggu Palmarum. Tontu, na naeng dohonon ni angka tahun-tahun liturgi gerejawi on, boha do hita amang inang angka dongan paombungkon hadirionta songon siihuthon Kristus hita di panaonon ni Tuhanta Tuhan Jesus. Karena ini adalah masa-masa Minggu Prapaskah, Minggu mengenang, mengingat penderitaan Tuhan Yesus ketika Dia harus melewati Via Dolorosa, jalan salib itu. Maka setiap orang percaya diajak masuk ke dalam penderitaan Kristus. Karena itu kita akan mengarahkan pandangan kita, mata kita kepada penderitaan Kristus, lalu menariknya ke dalam kehidupan kita sehari-hari. Hari ini, minggu ini bernama Minggu Letare, bersukacitalah dan bersoraklah, marlas ni roha ma hamu. Mengapa? Boasa ditogihon hita marlas ni roha di minggu-minggu panaonon ni Tuhanta Tuhan Jesus? Mengapa justru ketika kita mengingat penderitaan Tuhan Yesus, pergumulan Tuhan Yesus, kita malah diajak untuk bersukacita dan bersorak-sorai? Kita akan lihat lewat khotbah pada minggu hari ini dengan topik minggu, hidup sebagai anak-anak terang, marparange songon angka anak hatiuron. Amang inang, Bapak Ibu Saudara yang terkasih, hidup ini adalah pilihan. Dalam konteks kekristenan juga demikian. Setiap hari, setiap saat, kita diperhadapkan dengan pilihan. Mana yang harus kita pilih? Dan kita bebas sebagai orang percaya, songon halak Kristen hita, songon halak na porsea, bebas do hita mamillit dia sipillitonta. Kita diberikan kehendak bebas, free will oleh Tuhan sejak mula pertama. Sejak Allah menciptakan alam semesta. Di tingki ditompa Debata jolma i, manusia juga diberikan pilihan bebas. Kehendak bebas. Ndang jadi panganonmu, boi do panganonmu saluhut angka parbue na di porlahon, alai unang na di tonga ni porlah i. Ada kehendak bebas. Dan manusia memilih kehendaknya sendiri, yaitu memakan buah dari pohon yang telah dilarang oleh Tuhan untuk dimakannya. Dan pilihan yang kita pilih, na tapillit i, disertai dengan konsekuensi masing-masing pilihan kita. Jadi mulak ma nangkin amang inang da, ya, setiap saat, setiap hari kita diperhadapkan dengan pilihan hidup. Na sogot, dungo hita sian podomanta bebas memilih. Apakah kita bangun hehe sian podomanta, dungo sian podomanta, martangiang do hita manang ndang, bebas do hita mamillit i. Tidak ada paksaan, tetapi masing-masing ada konsekuensinya. Dung hehe hita marhobas, bebas do hita mamillit, marminggu do hita manang ndang, bebas do hita mamillit i. Jala tapillit ma, marminggu do ahu. Nang pe gale pamatangku, hurang hipas huhilala, nunga hansit tontu simanjojakku, marngilutan pamatangku, alai ingkon marminggu do ahu. Itu adalah pilihan. Dung tapillit marminggu, marhobas ma hita. Tabuka ma lemari pakaian. Kita diperhadapkan kembali, mana pilihan? Baju apa yang akan saya pakai? Dia do pahean sipangkeonku tu gareja laho mamuji Tuhan i? Na songon dia do, warna dia do? Warna na balabu do, warna na rata-rata do, warna na unik do, warna na bontar do, kita bebas memilih. Setiap hari kita diberikan pilihan, apakah kita mengawali pagi, mengawali hari yang baru dengan sukacita, dengan damai sejahtera, atau dengan marah-marah. Angka ina tarlumobi misalna, na mardakdanak, na marsikola dope. Bagaimana inang mengawali hari? Apakah dengan bentakan-bentakan nyaring di rumah? Dengan hardikan-hardikan, marah-marah membangunkan anak dari rumah, itu juga pilihan. Tetapi pilihan hari ini, di awal hari ini, di awal pagi hari, akan menentukan bagaimana hari kita sepanjang hari itu. Molo muruk-muruk do hita di manogot i, porsea ma hamu amang inang. Holan na susah ma hita sepanjang hari, disadari i. Molo marungut-ungut do hita di manogotna i, marungut-ungut ma hita sahat tu bodarina i. Alai molo tapillit do ingkon sonang, ingkon dame do ahu dungo di manogotna i, jala mangula ulaonku, dame ma i sude. Di parkarejoanta pe dame ma torus, di keluarganta pe dame ma torus. Saya katakan, kita bebas memilih dengan konsekuensi masing-masing pilihan tersebut. Kita diberikan kehendak bebas. Nuaeng sahat ma hata ni Apostel Paulus marhite-hite suratna tu huria Epesus. Huria na mangadopi ragam ni angka tontangan, berbagai pergumulan, berbagai kesulitan hidup datang menghimpit jemaat di Efesus. Situasi ini membuat jemaat Efesus banyak yang mundur dari imannya. Mereka kalah, dikalahkan oleh situasi yang ada. Mereka tidak kuat menghadapi cobaan sebagai kaum minoritas di kota tersebut, berhadapan dengan cara-cara kehidupan orang-orang yang tidak mengenal Tuhan, menghadapi berbagai rintangan, penganiayaan, dari para penguasa dan orang-orang di sekitar mereka. Godang ma on na mundur. Mereka menentukan pilihannya mundur dari imannya. Ada juga yang diberikan tawaran yang lebih baik. Asal ma ditadingkon ho haporseaonmu, dapotmu ma jabatan na timbo, tiga-tigamu pe denggan ma mardalan. Molo daong, unang martiga-tiga ho dison, muncat ho. Ditutup ma lapak nasida angka partiga-tiga. Efesus adalah kota metropolitan, kota yang besar. Situasi ini membuat mereka banyak mundur dari imannya dan mereka memilih untuk hidup di dalam kegelapan. Alani turpukta on di ayat na parjolo, ayat 8 i, didok apostel Paulus tu huria Epesus, ai na holom do hamu najolo. Kamu dahulu adalah kegelapan. Jadi, Paulus tidak mengatakan hidup di dalam kegelapan, tetapi dia katakan, "Kamu adalah kegelapan itu." Alai tiur do anggo nuaeng di bagasan Tuhan i. Tetapi sekarang kamu adalah anak-anak terang di dalam Tuhan. Jadi, ada perbandingan, bukan dikatakan berasal dari kegelapan, tetapi kamu dahulu adalah kegelapan dan sekarang kamu menjadi anak-anak terang di dalam Kristus. Molo songon i, molo songon anak hatiuron do hape angka halak na porsea i, boasa dope mian di bagasan haholomon? Mengapa banyak orang Kristen yang mengatakan dirinya sebagai pengikut Kristus, tetapi masih hidup di dalam kegelapan? Banyak hal, amang, yang membuatnya. Banyak hal, inang. Pergumulan hidupnya, permasalahan ekonominya, permasalahan keluarganya, permasalahan di pekerjaannya, membuat dia akhirnya mundur dari imannya. Dia tidak punya pengharapan. Tetapi firman ini mengingatkan saya, kembali mengingatkan kita, amang inang, dipaingot hata ni Debata, ndang anak hatiuron i do hamu, sian hatiuron i jala hatiuron i do hamu najolo. Alani, parbuehon ma angka parbue ni anak hatiuron, hidup sebagai anak-anak terang. Di mulana i, ditompa Debata ma na tiur. Jadi ma ho na tiur, jadi tiur ma tutu. Maka dari awal penciptaan dari kitab suci ini kita tahu, taboto do, amang inang, bahwa Allah tidak pernah menciptakan kegelapan. Tuhan tidak pernah menciptakan gelap. Tuhan hanya menciptakan, "Jadilah terang," maka terang itu pun jadi. Molo nuaeng ahu mian di bagasan haholomon, diam di dalam kegelapan, tinggal di dalam kegelapan, berarti saya tidak tinggal di dalam karya penciptaan Allah. Lalu mengapa terjadi kegelapan? Mengapa ada kegelapan? Kegelapan ada karena ketiadaan terang. Selesai. Kenapa ada kejahatan? Kejahatan ada karena ketiadaan kebaikan. Berarti molo mian ahu di na holom, jala huulahon angka na jat, berarti saya di luar kehendak Tuhan. Di luar karya keselamatan Tuhan. Ndang pas sidohot hape ngolungkon di bagasan ulaon, di bagasan haluaon na pinatupa ni Tuhanta, Tuhan Jesus, marhite-hite na mate Ibana di hau pinarsilang. Inilah kembali kita disadarkan secara radikal bahwa hidup, kalau kita, molo taongkuhon do, taauhon di bagasan ngolunta, naung tinobus ni Debata do ahu marhite-hite Anakna Tuhan Jesus Kristus. Jala nunga masuk ahu tu hatiuron i, anak-anak hatiuron ma ahu nuaeng, alani kita akan mencoba mengenal diri kita secara radikal. Tidak lagi suam-suam kuku. Molo songon i hape, huida ma nuaeng diringku. Saya akan mencoba melihat diriku sekarang. Apakah aku sebagai anak-anak terang, songon anak-anak hatiuron, nunga marparange di bagasan hatiuron, manang godang dope na holip di bagasan haholomon hadirionku? Ini sebuah tamparan keras. Peringatan keras karena Rasul Paulus mengetahui orang Kristen itu bukanlah anak bayi yang harus menikmati bubur, tetapi dia harus diberikan makanan keras. Kita disadarkan supaya kita jangan gagal di dalam hidup yang kudus, yang mencoba hanya mengubah perilaku, sikap-sikap di luar, sikap-sikap luar saja, tetapi inti hati nurani kita tidak kita ubah. Firman ini menantang kita. Setiap orang percaya di segala zaman untuk menyadari siapa diri kita sebenarnya. Mananda ise do ahu sasintongna di adopan ni Debata. Berulang kali saya katakan, amang, di dalam khotbah saya, inang, dongan sahaporseaon. Ise do hadirionku on, siapa saya sebenarnya? Bukan dilihat dari apa yang saya lakukan di hadapan banyak orang. Ise do ahu sasintongna, satingkosna, ndang diida sian aha na huulahon di adopan ni torop halak. Tetapi siapa saya sebenarnya dilihat dari apa yang saya lakukan ketika tidak ada satu orang pun yang melihat saya, ketika tidak ada satu orang pun yang mengenal saya, apa yang saya lakukan, itulah hakikat saya yang sebenarnya. Apa yang saya kerjakan ketika misalnya dalam suatu, apa namanya, urusan pekerjaan, saya pergi keluar kota. Katakanlah saya pergi ke Manado. Di sana saya pastikan tidak ada orang yang mengenal saya. Mungkin di Rawamangun ini saya bisa bersikap baik-baik saja, hormat santun, ya, dibungkus dengan jas dan dasi yang lurus. Orang berkata, "Na burju do Pandita Sitio i bah." Bisa. Tetapi ketika saya berangkat dalam urusan pekerjaan ke Manado, tidak ada seorang pun yang mengenal saya di sana. Malam-malam saya keluar dari kamar hotel saya, saya keluyuran, apa yang saya lakukan di sana. Jadi keberadaan saya bukan apa yang ada di hadapan amang inang, tetapi siapa saya sesungguhnya adalah ketika saya berada di Manado. Itulah saya. Godang nuaeng halak Kristen mambungkus hadirionna di dalam casing yang indah, di dalam casing yang bagus. Jala dipuji jolma ma, ah, luar biasa do lae, na burju do eda i. Tetapi bagi Tuhan, di epistelta nangkin sian 1 Samuel i, 1 Samuel 16, i ma taringot tu si Saul dohot si Daud dohot angka anak ni si Isak, si Isai. Ketika orang Israel menginginkan seorang pemimpin, seorang raja, laho mamarenta nasida songon angka bangso na asing di humaliang nasida. Disungkun si Samuel ma, ise ma pilitonmuna gabe raja? Lalu bangsa Israel melihat prajurit-prajurit Israel yang berdiri. Dan dari antara semua prajurit ini ada seorang yang berdiri gagah perkasa, tinggi badannya, berwibawa. Dan mereka berkata, "Dialah menjadi raja atas kami," yaitu Saul. Dilihat penampilan luarnya, casingnya bagus. Gagah perkasa seperti panglima perang. Tetapi ketika di dalam perjalanannya sebagai pemimpin atas Israel, sebagai raja, dia menyimpang dari kehendak Tuhan. Dan Tuhan mengingatkan Samuel, ketika dia pergi menjumpai Isai, Samuel melihat anak Isai yang paling besar bernama Eliab. Dia berpikir, "Ah, on do ra na pinillit ni Debata. Pintor dipaingot Debata do ibana. Ndang i, nga hubolongkon i. Ianggo jolma siida bohi do, siida daging do. Alai ianggo Debata ndang siida bohi, siida roha do." Dia melihat hati. Apa yang ada di dalam hati kita yang terdalam ini, itu yang dilihat Tuhan, bukan tampilan luarnya. Lalu hadirlah, dihadirkanlah Daud, anak yang paling kecil, seorang gembala, bertubuh mungil, wajahnya kemerah-merahan. Ya, molo bahasa nuaeng didok ma i baby face, tidak cocok menjadi seorang raja, tidak berwibawa, tidak tinggi. Tetapi Tuhan berkata, "Inilah dia, urapilah dia, dialah yang Aku pilih menjadi raja." Maka orang percaya, angka na porsea pe songon i do, amang inang. Kalau kita mengikuti Kristus, Tuhan tidak melihat apa yang kita pakai, apa yang kita kenakan di luaran ini untuk memuji Tuhan. Na rumingkot di adopan ni Debata i ma, boha do rohanta parbagasan i tingki tapaadop-adop Debata ketika hanya saya dan Dia yang ada. Orang lain tidak mengenal saya, tetapi saya tahu ada Dia yang senantiasa mengawasi saya, mencari tahu isi hati saya dan apa yang saya lakukan. Itulah hidup orang Kristen, orang percaya yang sejati. I do satingkos ni tingkosna, sasintong ni sintongna ngolu ni halak na porsea. Kematangan iman tidak ditentukan oleh umur, oleh usia, oleh pengalaman. Tidak. Songon si Daud, siampudan do ibana. Ibana naung gelleng. Tetapi Tuhan sudah memantau, sudah melihat apa yang Daud lakukan di dalam kehidupannya. Dan Tuhan tahu hatinya, hati molo didok di hata Heber, dalam bahasa Ibrani ipake hata LEV, lev. Lev itu menunjukkan makna filosofinya, menunjukkan komitmen keberadaan saya yang sesungguhnya. Itulah hati, i ma roha parbagasan i. Na nuaeng, tahaporseai ma, amang inang, di bagasan asi ni roha ni Tuhan i, songon ende ni punguan koor sian UKKM nangkin, ya. Holan ala asi ni roha ni Tuhan i do, songon i nang panindangion ni punguan koor ama nangkin marhite-hite ende nasida. Maka dari anugerah Tuhan kita dapat berkata, boi ma nuaeng tahatindangkon, na mian do hita di bagasan hatiuron i. Alani, molo naung mian do hita di bagasan hatiuron i, ingkon do parbuehononta parbue ni angka anak hatiuron. Ayat 9, aha do parbue ni angka hatiuron i? Hasintongan i i ma: Ai nasa habasaon dohot hatigoran dohot hasintongan, i do parbue ni na tiur i. Itogihon ma hita nuaeng, jelas, poinnya jelas. Molo huhatindangkon do, amang inang, au sian hatiuron i, parbuehononku ma angka habasaon dohot hatigoran dohot hasintongan, di luar ni ndang sian hatiuron i. Jala ingkon patar do i tu haholomon. Ya. Molo adong, kalau ada, saya bahasa Indonesiakan saja, asa sude boi mangantusi dohot angka sundut na umposo. Kalau ada tempat yang gelap, ada sebuah ruangan yang gelap, Kegelapan ini tadi, di situlah banyak dosa, kejahatan dan kawan-kawannya. Na marhahamaranggi ma sude on. Ya, mian di haholomon i dalam ruangan ini. Lalu kita katakan kita adalah anak terang, anak hatiuron i. Bongot ma hita, kita masuk ke dalam ruangan yang gelap itu, apa yang terjadi? Apakah saya sebagai anak terang yang akan redup dan menjadi gelap? Atau ruangan itu, tempat yang gelap itu akan menjadi terang? Tentu ruangan itu yang akan menjadi terang. Bukan saya yang akan menjadi redup sehingga suasananya menjadi remang-remang. Tidak. Maka keberadaan saya sebagai anak-anak terang harus diketahui dunia ini, harus ada perubahan. Maka menjadi Kristen, menjadi orang percaya bukanlah menjadi orang percaya yang pasif, yang diam untuk dirinya sendiri. Tetapi menjadi orang percaya harus melakukan sesuatu, harus membuat perubahan di mana dia berada. Itu perbedaan orang percaya dengan orang, apa ya namanya, orang percaya dan orang yang alim. Ya, orang percaya dengan orang yang alim. Orang alim bisa, dia tidak melakukan hal yang buruk, ya. Tetapi dia hanya mengerjakan itu untuk dirinya sendiri. Orang percaya, halak na porsea daong, ndang holan tu dirina, bukan hanya untuk dirinya dia melakukannya, tetapi dia memahami bahwa hidupnya harus berguna untuk orang lain. Kalau kita katakan hidup orang percaya diumpamakan seperti terang, seperti lilin, maka lilin itu tidak hidup untuk dirinya sendiri, bahkan dia harus mengorbankan dirinya asal sekitarnya menjadi terang. Ruas ni HKBP Rawamangun sebagai anak-anak terang, anak-anak Tuhan yang hidup di dalam terang Kristus, harus membawa perubahan ke mana pun kita melangkah, di mana pun kita berada. Karena saya adalah imago Dei, image of God, tiruan Allah, imitatio Christi, tiruan Kristus. Jikalau saya adalah image of God, saya adalah tiruan Kristus, seluruh jemaat Rawamangun adalah tiruan Kristus, maka setiap orang, setiap jemaat harus berperilaku, harus bersikap, harus bertindak seperti Kristus bertindak. I do halak Kristen na sasintongna. Ndang adong alasan. Ndang be do ba pandita nami, nga matua daging. Kemarin hari Sabtu, saya baru memimpin ibadah syukuran satu keluarga di Bogor, di Puncak, yang merayakan usia orang tua ibunya, mamanya 90 tahun. Itu baru kemarin, hari Sabtu. Ya. Saya lihat beliau umur 90 tahun, bagaimana dia memotivasi nga marianakhon, ya, marparumaen, marpahompu, marnini, marnono. 106 ma pomparanna, luar biasa. Tetapi saya lihat bagaimana dia memotivasi cicitnya. Dia jadikan dirinya sebagai contoh teladan yang hidup bagi cicitnya. Di tonga-tonga ni las ni rohanami, ketika saya masih mengagumi betapa Tuhan membuat suatu karya yang luar biasa di tengah-tengah keluarga itu, tiba-tiba kami mendapatkan kabar meninggalnya jemaat kita, Amang yang di warta, Amang Silitonga, ya. Amang Bulus Maruasa Silitonga di usia 70 tahun. Kita lihat. Hah? Ketika saya mensyukuri umur panjang yang diberikan Tuhan kepada seorang ibu di sini, tetapi di waktu yang bersamaan, Tuhan juga telah menetapkan berakhirnya umur seorang jemaat kita. Maka kembali, saya diajak untuk berpikir, Pendeta Tio, sungkun-sungkun nuaeng tu ho, sadia leleng nai tingkim di portibi on? Ndang huboto. Saya tidak tahu apakah hari ini menjadi hari yang terakhir bagi saya. Ataukah besok? Atau lusa, saya tidak tahu. Karena ajal tidak seorang pun yang tahu. Itu sepenuhnya di dalam kuasa Tuhan. Tetapi na boi baenonku, na boi padatkononku tu Ho ale Tuhan, yang boleh saya janjikan kepadamu Tuhan, berapapun waktu yang Engkau berikan dalam kehidupanku, aku akan memakainya dengan menjadi berkat bagi orang lain. Tidak ada yang lain. Saya akan melakukannya untuk menghasilkan buah sebagai kesaksian bagi orang-orang lain. Sehingga ketika saya menuju perjalanan akhir hidup saya dan tiba di suatu titik kehidupan saya, saya berakhir, orang akan mengatakan, "Pahatoppu do Pandita Sitio borhat bah. Na burju do on. Godang panindangion on. Godang perubahan dibaen on." Saya ingin seperti itu. Alai boha ma molo ingkon jolma? Nga monding Pandita Sitio. Ah, hurang hatop antong i. Nah, songon hasian i. Ro ma muse mandokkon hata jolma. Songon nidok ni si ai, Sitimba Laut. Memang na godangan siingoton sian Pandita Sitio on. Alai ndang adong sitiruon, ninna muse, amang. Boha ma i? Boha ma i? Maka setiap orang percaya harusnya menyadari ini, bahwa kita tidak tahu kapan kita tiba di akhir perjalanan hidup kita. Tetapi itu tidak masalah. Waktu tidak masalah. Saya tidak peduli apakah besok, malam ini, lusa, saya berakhir dari dunia ini. Yang pasti, saya yakinkan hidup saya kepada Tuhan. Tuhan, berkati hidupku untuk menjadi berkat bagi orang banyak. Itu saja. Selesai. Maka hal ini, 5 menit nai, amang inang da, sabar ma jo hamu da, 5 menit nai pe. Tabo na marjamita hulala. Oh alah. Oke. Hupastihon pe 5 menit nai, amang da, asa husaring jo jamita on. Ya. Maka dari ini, saya akan mencoba melihat diri saya, ngolungkon. Dan saya akan bertanya, ketika saya akan melakukan sesuatu, di tingki naeng huulahon sada ulaon, pertanyaan besar bagi saya adalah, apakah hal yang akan saya lakukan ini berguna bagi orang lain atau justru menyusahkan orang lain? Coba amang inang, dongan sahaporseaon, donganku. Coba pikirkan ini. Ketika akan melakukan sesuatu, pikirkan dulu, apakah ini berguna bagi orang lain atau tidak, atau justru menghancurkan. Ah, saya tidak bawa handphone. Saya tinggalkan handphone saya di kantor. Ketika saya mau update status, pikirkan lagi, apakah status saya itu berguna bagi orang lain atau tidak? Ya. Jadi ini bukan soal salah atau benar, benar atau berdosa, bukan. Tetapi ini lebih kepada layak atau tidak layak dari sudut etis Kristiani kita lihat. Ya. Layakkah atau tidak layak, berguna atau tidak berguna. Ketika saya misalnya makan habis ibadah siang ini, saya bersama anak-anak saya, istri saya, makan di sebuah rumah makan, lalu saya posting di media sosial saya. Menikmati makan siang bersama keluarga. Kira-kira dampak dari status saya ini, postingan saya ini apa? Sala do mamosting i? Daong, ndang adong salana i. Ndang na hupahata-hata jolma. Alai bahenon hamu ma nuaeng, tingki status i dijaha angka donganta na di Tapanuli Tengah. Na sahat ro di tingki on maol dope dapotan sipanganon. Karena bencana yang susul menyusul, ijaha ma. Bah, Pandita Sitio ndang na sian kantor pusat i, anu, teal i. Dung i Jakarta on ibaen on ma status mangan i restoran. Iboto do hami, adong do nomor ni pandita on i hami, ingkon jahahonnami do status on. Lihat amang inang. Martongkar ma ama dohot ina. Santabi da ina da, inang da. Memang antar bangko ni ina do tor mambaen status on. Unang tor mengkel amang, unang nu giliranmuna dohononku. Ingkon dos do sude. Tor ibaen ma status. Keras kepalamu tidak pernah berubah. Tor ijaha donganna ma. Apa masalahmu da? Tor ditanggapi di sambil disorot status WA-na i. Tor di-forward na asing ma muse. Eda, tahu nggak masalah eda si anu? Baca statusnya. Alah lah. Sadari on manogot on, i parmingguon on hubaen status i, mulak minggu nga sar status i pembahasan ni jolma. Tor ro ma muse dongan sakantor ni inanta on. Baoa. Ama-ama ni halak. Naung rohana tu inanta on. Kesempatan. Binsang gurgar keluargana. Sogot ingkon hudapothon mencari simpati menuju kehancuran keluarga. Songon i ma nang hita ama. Dapot giliranta kan. Masalah parhepengon, kan biasa kan bendahara di jabu inanta do. Adong ma kebutuhanta rupani. Berkeras, martongkar ma hita i jabu. Memang boha baenon amang kan, i do nga hera hukum alam i. Hera bubu do angka ina taringot tu hepeng i, iboto hamu do bubu? Aha do bahasa Indonesia ni bubu molo di hita an? Jadi itu adalah jerat ikan, masuknya ikan ini gampang, wah, keluarnya jangan harap, sampai berdarah-darah, ndang na olo kaluar i. Kan antar songon i do, i ma nasibta boha baenon. Ison do boru, alai molo boru mangoncong on ndang songon i. Solak gabe masalah annon i jabu on. Maol ma kaluar on. Sampe martongkar i jabu. Tor tabaen ma status. Tanda dirim, holit musun. Alah. Pola baenon tu status ni medsos ta amang. Coba. Kembali, ini bukan soal salah benar. Tapi layakkah? Layakkah kita melakukan sesuatu ketika apa yang kita lakukan ini berdampak tidak baik kepada orang lain? Maka lebih bagus saya memberhentikan sikap-sikap yang demikian. Bahkan bila penting saya berhentikan media sosial saya daripada saya harus menimbulkan dosa bagi orang lain, menjadi batu sandungan bagi orang lain. Tamulai ma amang inang, sian angka na metmet pe. Songon tanda naung mian hita, songon anak hatiuron i hita. Asa botul-botul annon, di tingki di Jumat Agung, ya, kita diperhadapkan dengan kematian Kristus karena dosa-dosaku ini. Kita betul-betul menerima kematian Kristus itu seutuhnya, bahkan turut mati bersama-sama dengan kematian Kristus. Dan kemudian di hari ketiga kita turut dibangkitkan bersama-sama dengan kebangkitan Kristus, menjadi ciptaan baru, menjadi orang yang baru. Dan minggu pertama setelah Paskah adalah Minggu Quasimodogeniti. Songon poso-poso na baru tubu, na uasan di susu na tama. Seperti bayi yang baru lahir yang selalu menginginkan susu yang murni. I do hita nuaeng. Diproses hita menjadi seperti bayi yang baru lahir, yang tidak menginginkan hal yang lain kecuali firman Tuhan yang murni, yang dapat menuntun saya, keluarga saya, istri saya, suami saya, anak-anak saya menuju hidup yang kekal. Amin. Martangiang ma hita. Marsomba hami tu adopanMu mandok mauliate ale Tuhan di asi ni rohaM, denggan ni basaM na manongtong di parngoluan ni ngolunami. Sahat tu ombas on ale Tuhan di Minggu Letare on ditogihon Ho hami marlas ni roha. Ala naung gabe anak hatiuron do hami. Ndang be anak haholomon i ale Tuhan. Alani TondiM Tondi Porbadia, patauhon hami mangulahon angka na ringkot di ngolunami, asa boi ngolunami on gabe pasupasu tu humaliangnami. Ale Tuhan Debata parasi roha, di bagasan Kristus Jesus Tuhannami, di huriaM HKBP Rawamangun rap dohot sude pardalanan ni panghobasion nang saluhut ruas ni huriaM, ro hami tu adopanMu ale Tuhan. Di angka na masa di tongatonga ni ruas ni huriaM, di na pinasahatMu angka pasupasu marhite hasosorang ni dakdanak boru di tongatonga ni keluarga Lumban Tobing, inang boru Hutajulu, di ari Rabu 4 Maret na salpu. Pasupasu ma pesepese na baru sorang i, pasupasu natorasna ale Tuhan. Pasupasu asa imburimbur magodang di bagasan asi ni rohaM, pasupasu natorasna boi mangalehon angka na ringkot jala mangajari dakdanak i di bagasan hataM na badia i, jala boi mambohali angka na ringkot di ngolu ni ianakhon nasida. Mauliate rohanami di angka pasupasuM marhitehite ganjang ni umur di angka ruas ni huriaM ale Tuhan. Tongtong paingot hami mamilangi angka ariarinami asa dapotan roha na bisuk hami ale Tuhan. Asa boi hulapati hami angka partingkian na nilehonMu di ngolunami, gabe boi hami parhitean ni pasupasuM di dia pe hami maringanan, aha pe na huula hami ale Tuhan. Mauliate di Ho di ulang tahun pernikahan ni angka ruas ni huriaM di bagasan saminggu on. Pahot roha ni ganup ama, pahot roha ni ganup ina di padan naung dipadathon nasida tu Ho di adopan ni pandita dohot ruas ni huriaM, na ingkon tongtong nasida marsihaholongan, jala na so jadi sirang ia so sinirang ni hamatean. Alani pahot holong nasida i ale Tuhan, unang loas ganggu, unang loas manimbil. Molo tung adong angka keluarga na di bagasan parungkilon, jama keluarga i ale Tuhan, surdukkon tanganMu na gok asi i, pauliuli, patureture ganup keluarga mardongan asi dohot holong ni rohaM. Hujangkon hami do di Minggu sadari on ruas ni huriaM Amanta Roy Ganda Pasaribu dohot Inang Mitra Kusuma Wijaya Rumondang boru Sinaga, gabe ruas na gok dung marguru nasida na salaon ale Tuhan. Nuaeng nunga talup nasida gabe ruas songon haruason ni angka ruasMu na asing, panean di harajaonMu manjalo parpadanan na badia ale Tuhan. Alani pahot ma nasida di bagasan asi dohot holong ni rohaM, jala manongtong ma Ho mian di tongatonga ni roha dohot ngolu nasida. Jala mulai Minggu sadari on ale Tuhan, keluarga ni Amang Manapar Deni Parningotan Ritonga, Inang Novita boru Tampubolon, suang songon i nang Inang Hutabarat, Teti Roliana boru Gultom, nunga gabe ruas parguru di huriaM. Alani loas ma TondiMi mangajari nasida. Loas ma TondiMi gabe guru di nasida, asa dapotan haluaon nasida ale Tuhan, jala di tingki na lehetan on boi jangkononnami songon ruas na gok nasida. Suang songon i ale Tuhan, lungun do rohanami pinasahat tu parmahanion dohot paminsangion ni huriaM, i ma dongannami Yongki Rajagukguk, ala marhasohotan nasida ndang sian parbinotoan ni huriaM ale Tuhan. Asi rohaM, tongtong ma dongani nasida. Unang loas nasida mago sian bilangan ni angka na porsea ale Tuhan. Alai patuduhon ma dalan sidalanan nasida, asa boi muse nasida mulak tu dalan na sintong i jala dapotan hangoluan na saleleng ni lelengna. Lam bagas habot ni rohanami, lungun ni rohanami ale Tuhan. Ala di bagasan minggu on, piga-piga dongannami, amanami, inanami, ruas ni huriaM nunga jumolo mandapothon Ho ale Tuhan. Jala mangido hami pangapulion na sian Ho di tonga-tonga ni ngolu ni keluarga naung ditadingkon angka dongannami na monding on, di keluarga ni Siahaan dohot Lubis di na marujung amang Jan Peter Siahaan ale Tuhan di ari Minggu tanggal 8 Maret na salpu, di keluarga ni Nababan dohot Lumbantoruan di na marujung amang Sabam Nababan di ari Selasa 10 Maret na salpu, di keluarga ni Panggabean dohot Tambunan na marujung di ari Rabu 11 Maret na salpu, i ma amang Ivandi Panggabean, jala di keluarga ni Sianturi dohot Batubara di na marujung ama Paian Sianturi di ari Jumat 13 Maret na salpu, dohot di keluarga ni Silitonga dohot Tambunan di naung marujung amang Bulus Maruasas Silitonga nantoari di ari Sabtu 14 Maret ale Tuhan. Ho ma na mangapuli saluhut keluarga na marhabot ni roha bagas di bagasan tingki on. Ho ma na margogoihon nasida, Ho ma na patuduhon angka dongan na boi mangurupi nasida di hamaolon jala na boi mangapuli roha nasida. Huboan hami di bagasan tangiangnami angka ruas ni huriam, angka dongannami na tongon di bagasan parsahiton nang proses pemulihan di jabu ale Tuhan. Suang songon i na dirawat di rumah sakit, Inang Sirait, Rosida boru Batubara dirawat di Rumah Sakit Harapan Kita. Desti Natalia Sinaga dirawat di Rumah Sakit Hermina, Bekasi. Inang Sianturi boru Sihotang dirawat di Rumah Sakit Persahabatan. Inang Sianipar boru Simanjuntak dirawat di Rumah Sakit Persahabatan. Pantun Hutabarat di Rumah Sakit Persahabatan. Insinyur Dinar Panjaitan di Rumah Sakit IMC Pulo Mas. Inang Siahaan Ivoni boru Silaban dirawat di Rumah Sakit Fatmawati. Wiliater Manurung dirawat di Rumah Sakit Fatmawati. Ho ma na mangurupi nasida di bagasan parsahiton, pasupasu angka sipanganon, siinumon, angka obat na pinangan nasida, na dikonsumsi nasida, tangan ni angka dokter paramedis dohot sude angka perlengkapan na adong di pamatang nasida ale Tuhan, asa gabe parhitean di mamalum ni parsahiton nasida. Pasupasu nang angka dongannami, keluarga na manjaga asa tongtong di bagasan hahipason ale Tuhan, laho mangurupi angka keluarga nasida na tongon di bagasan parsahiton i. Tu saluhut ruas di huriam ale Tuhan, mangido hami, manomba hami, mangelek hami tu Ho ale Tuhan, asi roham di angka pardalanan ni ganup ruas ni huriam, di angka dakdanak na marsikola, asa tung sahat parsikolaan nasida, jala boi diselesaihon di tingki halehetanna ale Tuhan. Angka naung tammat sian sikola, alai ndang dapotan karejo dope, ungkap pintu parkarejoan tu nasida marhitehite angka dongannami, na boi mangalehon, na boi mangurupi nasida ale Tuhan. Di angka naposom, angka ianakhon ni huriam, naung dapotan karejo, alai ndang dapotan rongkap di parngoluon nasida ale Tuhan, tu Ho do pasahatonnami, asa pasupasu ma angka rencana nasida patuduhon rongkap ni pinillit nasida, hombar tu lomo ni roham ale Tuhan, asa boi nasida muse marrumah tangga songon parrumahtanggaon ni angka na porsea. Di angka ianakhon ni huriam, naung marrumah tangga, naung marhasohotan ale Tuhan, alai sahat ro di tingki on, ndang dilehon Ho dope pasupasu parianakhonon di tongatonga ni keluarga nasida. Asi roham ale Tuhan, ro hami mangido tu adopanmu. Porsea do hami marhitehite buku na badia on ale Tuhan, uju rap dohot hami Ho di portibi on, dipatupa Ho do ragam ni angka halongangan, malum angka na marsahit, bahkan hehe angka na monding. Ho do sitiop anak hinsu ni banua ginjang, banua tonga, dohot banua toru. Jala Ho do na maniop anak hinsu ni bortian ni ganup ina. Molo didok Ho ungkap ma Ho bortian i ale Tuhan, ungkap ma bortian ni angka ina na mangkasiholi haroro ni ianakhon di tongatonga ni keluarga. Pasupasuonmu nang ganup ama, asa boi gabe parhitean pasupasu di hasosorang ni dakdanak di tongatonga ni keluarga nasida. Pasupasu ganup angka na matua, angka naung ganjang umur nasida, di bagasan hahipason ale Tuhan, unang mandele nasida molo tung ro hangaluton i, mardongan ganjang ni umur i, asa tongtong marlas ni roha nasida mangkalashon ganjang ni umur naung pinasahatmu tu angka natuatuanami. Lehon gogo tu nasida, dongani nasida marhitehite Tondim Tondi Porbadia. Asi ma roham di hami, di saluhut pardalanan panghobasian ni huriam, ramoti ma tau pasupasu tu saluhut ruas ni huriam. Urasi hami sian saluhut dosa pangalaosionnami, jala tangihon ma tangiangnami, marhitehite Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami. Amen. Marende hita Buku Ende 720 ayat 1 dohot na mangihut laos papungu pelean. Tapasahat ma peleanta tu adopan ni Debata Jahowa, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite Tondim, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu. Sai ro ma harajaonMu. Sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohiNa tu ho jala asi ma rohaNa mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohiNa tu ho, jala dipasaorhon ma dameNa tu tondim. Amen. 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 bersukacita atas kasih Tuhan kepadaku. Kan kutiup sangkakala, sangkakala atap sedunia dengan rebana. Oh, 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 kan kumainkan kecapi, kecapi memuji Tuhan, Tuhanku. Haleluya, ku kan memuji Tuhan, kan kunyanyikan selamanya. Gendang jelajah atau gong sangkakala, akan kuperbesar namanya. Oh, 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 pantun, syair dan seloka, akan